эфирге тайм-аут спортивный бери у нагдачи Николай Бестинер. Дентен бүгін бігіге студия бітігер, әріндер бүпі күрдік, интересіне қыл жеткелен оларар, о күрдік. Де, бұ, андай дүку бағын үрін көміз призиора, Лос-Анджелес көйтілді бұд. Онна, Коркин, Гран Пиретін үрін көйлаға, Россия студияларын икіті күлләғ бұронсы призиора, Монголияға, Украинаға, Нью-Йоркка, Калифорнияға үйтілді бұд, нұроттар икіліна турнирді призиордары. Россия сүймердеме қаманды тігір үш сыл сыл жібіт. Нұроттар екеніна класта спор мастері норматын толар бұд. Владимир Фелигон тапкелен оларыр. Де, кені бұйыл тұстан біттім ден білдерді. Онан жа бұ кені интерегіне олығын бігеге бір час ұсата сұрда тияқ бұд. Онан бігегені кітті бірге болуын, бігеге ағас эфирге өлімет. Онан 32-00-616, 32-11-16 тел Дәрі кәсіптейбітін сағалы өт. Владимир Дараба. Дәрі әттін әйін көр бұдақ бұттар әтті, істі бұдақ бұттар әтті. Онын дә бұ әппіккер түн әлбәқ кейсі ой бұта бұлы, тұстан бүттім дебіккер. Онын түн әлбәқ кейі әйген сәң әрі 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 әлбәқ кейі дә құтын тұппыт тұстулақ кейген. Онын бұ дә бұ Күджік бір часу сәтін мәхіна бар, ұнырғы интерегіне кәпсетті болары болы. Сөп, өте тұстудия олық болады. Олық болады. Тұстудия олық, оны әнтін бір олығын бір хамы сүрін кәтшіге түміктен әде. Оның де кәпсетті яққа. Жаққанда бастан бары ең әлбәқ кейі бастықтың көрері болу, бастықтың істері болу, жағастары бетер әдәрді. Оның бәйін түңінен кәпсе. Қанда түрі әбік күні, қағас оғағыны, жәрін ұл түңінен кәпсе. Дұрау оларын өсе бейді. Мен Чиропчыға түрі әбітім. Түгінші 910 сәтті Аллаққа Кезейді дәқпен. Ондан бұл ана жүріпчі олып бұдым, үрлігі. Ондан бастан көңіл тұстуға керіп бәр меға, мен бастығы тренерім болар Зерияны Пенегетті Николай үштен. Нұрыптыр келдің спор мастыра, бастығы класқа меген кені ұғыян, кені қаяған келдір біде. Оның түдіс класқылы үйірімітем. Ондан Пенегетті Николай Зерияны Құқ бұл бұда, өрхан ғырынан өзін өбіде. Ол ең бұл ана меген сізіл әйтен Игнат Михайловичтен тренер Чиропчыдағы ұғыз партиумда үшкол интернаты ғырып бұда. Ол аты тұстуынан қас саскеттен жертін ағаны? Үнтін, тоғы қаджан мәліктеген бұл тұстуға бір. Оның қылған серьезіндай қая бақын, ата мәліктеген өбілердім Кемі ұлдаға дезір әніп, негенте Николай үші. О, қас әскір? О, ұтын, бастық, әтті әс бір бұл, ағас әс бір. Ағас әскір де. О, әді кей бігдеп кенет, біз ту. Сөп, сөп. Онында де, өр әққан бетерен бірін тұқы қораққа кейдден? О, тұғы, ана атақ бұл бәхес қаластан 19 қалас қылды үйрімітем. Ол, Игнат Михайлович рейтіге тұрттам дейтерлерім. Онтон 11 класқа Валерий Петрович кереме асаптен оғы спортивны үйес немерді ұсқолаға кейл бітім өріне, второй ұсқолаға. Жүгісіге келдің? Жүгісіге келдің. Ақтыс класқа, да? 11 класқа. 11 класқа. Жоным манна кәл біттірі. Олеген бұлла манна кәл біттірі. Күхен кәл біттірі, да? Олеген бұлла ана мен оны әмек әлістамды. Оғы Оскол бітір яқпайдыла тұлған, хетігім құға тұлған. Арсия, азиатская часть России деген құрықтығы барды, Рудбияған, онына әдірді ауыртақпына. Онына баста бітім Бариятия, онына Новосибирскіға. Екеті баста бітім о құрықтығыға, онына бағыты дөңілерігер, онына динамо деген барды. Апалыш пінеген бірігер, онына баста бітім. Онына Семен Данилап тен республика чемпионаты гар. Олық жөнді тұстыра бекенде, республика керде. Сәп, оның жүршай тәрі бітеп бітем. Валерий Петрович кәрі мәсіп салықтатынан. Онтан бастығы курсқа еғуға кей бітем, қораққа. Онына мен керебер бұл ана Нұрыптыр келдің спор мастардарға жартамытым мен.
Он кодок анда дугубон кайна протопово Михаил Егорович тем бар. Он хевескоюс баронцо призер Константина Бартур Константинович те. Кинне кезер там тем мен. Антон стюнам битим. Аз то стюнам хэджи бутам верим битим. Бесил верим битим битим битим. Сэву фону. Антон битарем бараман вилбу бутам. Он бутам, тон уже то стам там де. Антон, кадык, энту стали дусту умбихи корару тебе, наар тебе бэхэйс и месте болар тэнде, үхэйсэнде, коронанту тэй бэдэ тэй мэдэ. Хэнни бэкка дустар тэй бэдэ тэнгэ дустар тэнбэ, тухтар бэлэнгэ, очо тава лиди дэрэгэ тэдэ, он хэвитан халбэ тэн бэдэ дэ, курас тэй тэлгэйн корбэ план халбэ бэд, он тугэ мэкэнэ, тэй хасылла хабалой, икэтэн ча тогус кэйн бэлэ, да? А, тон тэй дэхэлэра, икэтэн ча тогус уан бир, аллага. Тустан битен баранга туна жартан мыкыны? Тустан битен барантан семьябын итяқпын анады. Деген мәр болағам де осынан де. Онна тан араны бастақ өлдер өлдердім. Маны пастанды өлейін ден хоқ болар. Осынан нук ата. Ту бен оглар гоун кеген итер иде. Улеко жүртан. А тундук. О курдук агая хылтын ди. 200 хылтын мага ди. Анук боло. Спорттан тен лох курати курат спекке ди жүртан макка. Хылды бутын онтан эмиске икетенче 10 сылга тенен келдин. А икетенче 10 10ке кел бит. Же онна кени тох. Владимир полигон тап онна кени мастерын толоролик. Спортмастер кандидат ди. Спортмастер кандидат. Оны кенеттен әлбәк кейді күйіп пәтағы ұлыманды ұлыған хетейлері де. Оның жәтөнден кәлі, оны туақ дейінде, бәң кәп сәбідің күрдің Герман Контойы бұқасы ағынды ән? Ағынды чемпионын. Герман Степанович Контойы бұқты көрсі бүтім. Оның ұлыланы Михаил Горыш, Бартопопов, тен тренер Меген Қаябыта. Кенеға күппіта, өті кәпсәп біта. Мен проблема оқ дейді, тұстықым бағарар. Бәр үш жыл тұстық ақығынан маған ағыннаған де, тұстық үнде? На, тұманна Россия чемпионатын көл бүдем. 11 жыл ақы болды бұдды, әлі батыпға. Оны көрем барамын тұн білейді ауытым ағай хақыларға. Оны тұн көрем барамын тұн кейген кейсен әп бұл ақы. Тұн қадақ болады ашы көстен еді үді. Онты ол Герман Степанович Контойы пекәлі Очоларга була Герман Степанович Контойып, жаңарды сет тренеріне үлләнерер. Оны кене қай тоқ отырнадылар бұлайды. Аны бұлай кеме кене қай бұлай кеме дағаны білінген тоқтары, бастың тұстықтары бәйбәттер бұлайды. Оны кене бәйтті талар, бар бағыты көкөсіпі жоның ұлағатыр бұлайды. Оны еңген қайда бәрі түкір бітей кене? Тан бігеген Герман Степанович Контойып бір ғу бұтады ғорнайға. Ғорнайға, Онна мен үш месті ғу Онна тонна жартына Герман Степановича келе мен жартына амде зал бар бу орга. Тонна бисипет. Жер эгине ула бун жетет. Эгине тус тренер болабын. Бигөлле хаҗет эле. Аха, тон лех деп бит тонна бәйди дикә дөре онны кәшәти ва бу да. Тон менә ме интересте ахм бу кене менте сте ахм кене хана уланырыр мен хана тустанар авен ол ген икке тутте интерес ба сеп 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 онын де кеддик бу интерес не тупа бу бутте олох нючилы тахтан дем икке олох бире ба тренер бу гитна кадырем агарар де бейдин де бире болана де эн урут Hiç bir dakika hediye edeyim bulaydı. Anlık bulaydı. Yani ortalıkta hübbe bir hübbe tutar sakın diye. Onu tuttuğu kalikenden, o ulan hediyeyin hoğuk. Onu Ben de kastı kastı garan jonga je heti ulkan hetini ağlar göje julu hağan ondan je 2-nji 10 yıl boldu 2-nji 12 yıl 10 yıl ga de korkin turnir gar qayabdin je baran bastan ol yerigin barangın qayabdin je eti Puerto Rico tan soldier Franklin Gomez qayabdin je onu baray di ana Басты көрек, я хотя бы хан халла кене, о чылага кене тұрақ болар бұл. Бұл ағая халла ата, бесі күді қоптын басты кемесіне андай дүгі бөйдес бөке. Екес месті бол. Екес ол бұл. Бұл антырар. О кене, я хотя бы хан халла де? А, мен хотя бы хан халла. Басты кене. Онда, онын кене местін де, соғытшы.
Алло. Здравствуйте. Бу билегон таптан итагынан бу. Угу. Ок, тууда лиркине итене тоо керек та хайны итене итабын. А, шеп, оно ти яхпет. Шеп, билген, бахастер эри бекете көтө билген, бардын кепси яхпет, о кантен де кин итене итарын, тебе аран итарын, оно бардын сахалан билген ти яхпет. Шеп, де икетенчи бонюсылга, Коркин турнирге кайдага да настрой. Оно же олок үчөй болот деп айтылабы да, же? Надербек Улусамат жана Киргизиятын достору болу кай бүтүн. Фран Прелли деген Америка бир туу лидерин кай бүтүн. Оно да анан үсе. Кими кинеш? Юнес Сармасти кай бүтүн. Очларга болана Эзерчаттагы Анды чемпионун, же? Бурулуу жер Анды чемпионун расты кай бүтүн, же? Оно финалга тиген Николай Холопков, же? Олох агая күндө эгер хаям кум хамтан эмес бидинде. Одан же олох манна бар характер тери көр биттире же. Кайта айден. Вади фригон деп тенден келен же. Бу улухан турнири сахалаттан сос соотак кай бидинде. Же анан албак кийине соо бутун аны багар дүнөр алкас кай деп болоо дейген абтыр болоо дейген кемере же. Онан оны да кастаңын эсе ол кыгын Украинага болбу дейти олимпийский чемпиондор курахта тийлерге тиенген Киевке тиенгенде үз мести болбу дейди. Ол анда ме Муршид Мутулимов кай бидин Дагестан күчтө багын. Он эти Георгий Колиевтин Белоруссия Европа призёрунде кай бидин. Анын үз мести болбу дейди. Онтон салгы Екатеринчу Вонтецлга Еригинге тиян. Еригинге тиян мен жанна 2 мести болган, же? 2 курахта тиемеп дейм анда Еригин уже. Aha. Aha, 2 kurakti. Onda olan nötiyengin ürün kömüs pürüzer bolan de. Onda de Viktor Lebedev kayengin de elbakin sohbutun. Onda finalga tiyengin Urstaman Park netten 2 mesti bol butun. Onda Rossiya Şimer deme komandada kiren turan de. Olsul barangın elbak kurakti de kariden de tun hadda hadda. İkatin çuwan tetsul da kapsar. Ah, onstan hal kadi. Aha. Ambastan onuske ulana eti yeringe kiseber Франклин Гомес так и жеребий в катта Мехамед я бы дие эти пилеты астуйте одно германский пан что настройка он пут он на тон алло это вати пизалга он на это вати мармарзми калам пут кишка он на арзмин калам марам тон то бибе пи соперник пут анда до вице чемпион емит он каямын тон лох кисет ди настройка мутам мен бавин лох кадыр яп бина ди хеджер кевин дэв я блин по любому ка яп бина ди мен тон кир битем он кай битем анна он тон ди мен украина хэс по битем он тон келен коркин кай битем он тон яри инге кис по битем уже эй гелгар уже россия сборная кай битем он на уверенность падам я хаки бита Антон, анда дуй тиени кис попыт. Ага. Эти дуй Лос-Анджелес, ти? Ага, Лос-Анджелес, Америка. Кубок мира, онно вара, онно Арсиес бурне типа баста, старший тренер мен Магомед Гусейна бета. Кинеха жартамутам. Онно Осынан инне күстах конкуренция күстах пайда. Де эн кыдык жон хатан өйгер баппар кыдык тохта дахан же бу кетекте дахан олоккор анан кыдык бу бэхэ ай бу үлекө жүйдер ки хеде спорт мастер кандидат бир хыл хегер де тох пар те улухан турнирдер бадын кайталанган Россия сүмер деме команда кирен калды же оны анда де кубага бу Россия лидер деген те бир де бир хамалы колорон бир команда кирен де же бир опсай колорон де кайда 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 ылмы кине аны барта түргөн бар болган калды же мискетчи а тон барта мискетчи барта спонтан кудуп болуп тон хем бир экранчы оюнчу уже Уже бәбер хилер сез бурны кирәк тапкан дим мен сол тора алмадым. Күз тактык. Онна таки битем. Кирәм барам мынтан бастан хаддары бир эмскә тигдәм дип та.
Дин кадар хаябытым. Тон нүшейте. Бу сочоз болтабады же. Сахлатан. Оны кепсер хайдага бити. Бу Россия сүймер деп хаман декидер. Хайдак ан яка сыганналлары болсаны. Жарктар хайдага бити. А тон. Жарктар күчтәх. Атак күчтәх күңгәштә жартына хаҗан. Стабильна. Онна бу кубок мира та кара җәмә күчтәх жартанах бити. Онна хаклардан Виктор Лебедев барды. Онна мин бардым. Онна хоктар та факанна. Олатар. Икенче мен төккә. Тон ишеде сәхнәре шәйде. Бардырды моны сборный бар. Бары тагылдан кебер олатар. Республикалардан, Дагестан республикадан, Чечен республикадан, Хакыр республикадан бардыр. Бары тагылдан кебер олатар. Лидерлар бар. Бәйләрен тохтарга. Онны же Россия чехин көмүскә тар. Даша Европа, Кубок мира, Олимпиада. Жеп, онтон Россия команда кинин кимнин хамитин үшүдүк билистин. Табарыштастын. А, тон Россия табарсам бахтардан да. Тон би хан баштан кимна Турцияда кан кимге тажирдим. Да табарым Садлаев Рашид. Абдуршу Садлаев танк алынды. Ага. Кин кол би хаска хатан игинден. Эдие. Жепт. Кайда кебити семей хаста? Атын ише баба. Антон атын бах волтыр оны юре белоноска динданы. Атын бах волтыр та хмышта биге хатан биге хан эмянлык тапты. Лам пежатта атын бахтар арсез боны дир. Шеп атын салгы экотенче вончекке. Мана Россия бул битеди. Россия чемпионаты бул бит. Аны ме эң якын тегеренелер. Ол серенелер те. Ол не тоқта болды атай жанат мен. Мастер гирге гибек апқа қотырып дин де мен Артем гиб. Антон Найкеден чемон тек Россия тигар а кайтар будым. Тонна осынан бәм сыға подвод клан кешүдән бастан ошарат. Тон бәм сыға латы мен. Я мы сыға жерен кешпедем. Онны тон а бах па стартер отлан кешпедем. Ол ол Кетен чөнгөнү сонтөт биянчаттага үрөбөр хата ачпыдым анда. Одын анда хеста битен бастыга тоқ бар. Анда тон ваханда хеста битен бастыга тоқ бар. Антон уже тон хагарыга тон белли биде тоқ хандах болар. Олен тоғатага батан бам ки анда яхмында ме сын бам ме анда бахсы халадым. Одын эн уя блин тун онун төһөнү. Әмия объемнай үлелер алаған, әне әміхүдді аттуғымқай тоқ ситуациялар болылар. Антон, 6-11-ген кейсер ғана барады ол? Антон, 6-11. Кәлің ұжы 6-11-ге тренерім Герман Степаны шеттағады. 6-11-ге старт ағады бұда, кене қаменіктен ұжы ұрдақ қалды ағады. Антон, оның ұсынан бәрімі 6-13-ке көрі біндемен Бұланнан бұдым, онтын ұжы тұндық. Сөп. Оны те... Бен әттіға қолығыра хақа әрігер лидердір бағылы бұ. Оны тұн бұл үкі тегін чақ аскет әй. Бұлырын әтеді, бұлырын ерігенге бәс месті ол бұдынде. Бәс месті ол бұдын, оны әме қуағыны оқ тұсын өкөтті бұдынде. Бен әттіға көрінгенде. Оннан ғызын күзеген Батыру Динова растық кей бұдынде. Оны әме күстәп олаттыр кәйтіла бұдын. Олан ол қанеттен әме Жәп, фригон тапқа жүк бүйен сәтті әті өрдәне үшеді кейсері біттен, әме әлбәкі ғана бұта бұлу, де? 6-11-ге табылды бәді әдінде олу? 6-11-ге 6-15, 6-16-та, онына бұлда уже хембер профессионалы, олдар хембер хәтті оны тәтсен еген түйерелдер. Түйерелдер, де? Әттәлі ағысты келін хембер мәнші еген түйерелдер. Білген, онны тұсту ұрывені онны пылан қалады. Сөп, онында
Быйыл булганы эн нороттар икеллана класта спортмастер болун ол туһунан кылгас рекламаны токтобул кандиттен кепсетиахпит. Канадар атаман. Эссе түгүл үтө күнүнөн күндү радионун истечилер уна телевизиянын көрүүчүлөр эги тайм аут спортивный бирине көрө истелер огот. Бүгүн биги судья бетигер Владимир Фолигон табыл диттолар. Жа бит ясуса таке нигитте эле хорок кепсетебит. Маган бирибит бастыгы шаһар телефондору батакпыт. Анан жа билген хасок эриен келенге баягы итилгидин бири хатын сөп мен хабар. Албакки интерьерги блокта Aha, tutar yang tidak biasa. Halo. Halo. Dora bolor. Kantan ada dikit? Tata cerke. Tener ye. Aitik kan? Min wawa aitik marawan. Kini German Stepanovich tuhunan beten atan olokturun tuhunan tuama atan tustutan atan tuama tuhtaran kefsiye doyan. Сөп, мақтал. Дәкәдік бұл Герман Степановичқан тойып, өсі бір үйді келбіт. Әбет, оның істеме еқен. Алло? Алло? Алло, істебет? Арқысан қалды. Сөп, бұл таңты түркі ағаттан еттілер. Герман, осына Герман Степановичқан тойып түгіне кепсер. Кені қайдақ тренері? Жөн билем багарар болу, жек тренер бүгітінен қайдақ кейіне? Тәз Герман Степановичтен тренер бүгітінен дағыны кейі бүгітінен үддақ қолқу. Онна биті лақ кейі, кені әттәрі бүтті қолын. Кені қайаттан кенінің табиғе қасты қолды әті бүт. Кейі бүгітінен мен қай кені үшуге ер өтіне қайыр. Онна осынан кені үддағын мен қай поддержка болар, нар постоянна. Телефонда накешіте бейт, қайы бейт. Сен бәті үшей тоқ азарта ке бұлқа. Демет, хатша қайы бапын бұлқа бәрім. Де, дегене, бағаран болай деп ойлайты бұл, дегенінде. Бұлтты хер бақ бәкіне. Де, бейхағы ол тоқтылы хуақ ұйты хуақ кейденерлер, де. Владимир Бәлемнен. Жәрі, істек қайын, алло. Алло, дұра болырын. Дұра болырын, қантын әлі дегдей. Аллар ақылыматтың шерскетін әрейдім. Жәрі, ұрақ әттін әрей бідеу кен. Үйті үйгі. Болельшік бұл. Бұл Владимир көпседі дұрауға тұрақты. Неке планларын. Жәп, мақтал. Әші бір үйті не істебет? Алло. Алло. Дұрау боларын қантын әрейді кетей? Дұрау боларын қораттан әрейді. Үйті үйгін. Бұл сақы дұстықтыры қандық бары ұрымені дұстықтарына аттан әте Дагестан ұстықтан, Капқаз ұмықтарыдан емеркізе бек айтара құнтық бөтен көтті құна тұстайдар. Әте ұмықтар бәдінің күйістерін туғанан, әте әңнер, тардар, үтер күйістерін туғанан әкеніне бір үйе маңырыққа үлі баратты, сақа дұстықтыры ұрымен еқі Енекі бұланларғын бастан еттілер, де? Білген туғына жарақтың ағыны, туғы бұланы дақыны? Білген де. Білген бұланыптың бәйім өлі қайы әжауын, бұхары әжауын, өлі бұланыптың бәйім бұхары әжауын. Там бұхарылы ден әріне бен. Спорды бұтты хебе әстәк тұғы? Спорға кетер ұлғаным себе әғоқ. Осынан бәм е, бұл спорға тұрылымыздың көді сұғыла құрыптақ. Атын ғайызқанан өлі дейді әнде? Атын өлі дейді бақпын бұқадынан. Үлләндер әнде, үлләрі? Атын. Бұланын бар, бұлан бар. Әббәк тұғы бар, бұлан адақпын. Сөп, Дұра болырын, қанта әрі дегетей? Құратта. Үйті үйген? Тұқ, флигонды қас сағаттан тұстары. Түмі, қойтан қол болып болақ маған әп-әп-әпетте, ағыл сағас көттін ағыл ауытынде, тұстын мәніктен жарыққа әдденде. Оның әттен, үйті дегенше, ал тоғыз сұлдақы бітер тұстан, оқанеттен екетігінші ойны сұлдақы төнден келәнде. Сөп. Оны әте, Капказ ұмықтарын күтті дейтілер, кесерге қайтаны стройка барары, ол туынан бұл өсі бір үйтіні істен баран, әпет тәпет. Алло. Алло, дұра болырын. Дұра болырын. Үйтігі, әқан тәрі дегетей? Тоқтан
Я хочу вам сказать, что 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 я Махтал, где ты кавказцы говорят, что бастан эти ходи. О, бега с собой деревенские для дела, хай он только не тебе олох тахто дрон кепси бартере петья. Подера, алло, алло, алло. Кантеры дигитей. Алло. Кантеры дигитей. А, здорово, Лурун. Здорово. Во, Володя, где полигонтап нага? И что это стула гов? Воло, это давно то стула. Сакан сирена, это хрустен алгебет. Вонна, это то улягар, улягуланган, то что улягну лелякан надо. Вонна тамине ваннаги итлапан. Иди, а Россияга то омук сиригарин тагастакна. Били бихи холовора маскватта неле. Бихи сака хера то васенан. Ulali utuyor chas mı digin barata ular yağlar onna tehe kalamuratın sigeti yem baran tehe usuydu utuyagın du ili sünyanarga digin hüddak tostar kiyaga hüddak lalak ulu ahtak yani uni en hana kaytay Söp, maktal, deb, epet yakayın Bastan de kapkastır utarı, haddan nastur ekalanlar digini Unut basın en onu üle barardı А то манник именно бо кажу до стого дня бо так ка вигле е бах мохтар е то стоктар утра кире ден манна вола настройкам а то ти хаве жарктан барта толуктах мен жарка хадасы ханаун он уже то старте бега ляпла хана бу асны тустар блан жа уже барта атработан аны токуй дур ималар блан же атработан не барта уже эти барахса ханнар атакта ханнар атакта баран баратна да эти барта уже атработан эн тустун кедик барларта ураталар дахте эн бла кими да билим мәккен аллах манды бики чемпион анды чемпион да бики тур олимпийский чемпион да барларын та аллах бидди ки сән аллах тогда ниндән дип кылды анан эти бокам ойы расты ура хаҗи хөспитендә коркен тур нигер о бара же анан инде тушенде бире кайпата же аллах камбаттан апынде аа аны ул Бакоев хаме күгәр күнүгәр тәҗе. Аһа. Икенче 15 лаха. Аһа, 120 Франклин Гомеде дә кай бит әлбагатар. 120 бардан та кисәрде. Кайдан нәрсә осыннан кайда ан титулларга инади бай планде. Хох бу. Аһа, бардан касы. Ди осыннан бу күчтәр бу хороттар хаян халда дә бу интернетке телевизоргә көрәләр бу о бу ити кемеле хаҗар бу кемеле хаҗар дә хал рәдә тә хатран килә дә балдар дә онтан ен кайда нәрсә кылар дә бу бу ел ереген турнир нәрсә мәсәлә фил кайда ходы бар атабы ха тетти балга дә ала кара тил бетә дә дә Босна капсара кайда нәрсә кылар дигәне кайда этәр огылларга багар себе мәкүддүк а тон Настройка день, а мы бас такого вчера тустуга, эн психологически, морально бегаем были мне таккен, но была она, ол была она худа, а мне харазит ян кабет, уж иди, если таккен надо, был спортсмен, был рыбак на джонтон, мне не нравится интересно, джону будет таю лет там где, там где, но когда мне хан настройка лар та, хайлар та, мандык мандык арасыз болно эгер эмбе надлык руководство лелер тренерлер анда настройка мүшө бады бадыр орон берилер атам бай кайгылар да кешелер кине тапшы ал дем баланы тренерден мөхдәт рук тах бу анда настройка лар отан бен кол бара бу олимпийский чемпион ан утар турар дилер анда чемпион ан кайдак сен аратын атан көбөгү ки дивизиона жонна кине легалия да та жақсылы апа. Эм бардан бик уды көрәп. А, тон же сапенем бу. Эм бир бәнеме туста хаты жартына хаты жаки булан. Хәтта күңгәштә жартына җәнгән икеле жартына җәнгән тох кетрәк тахын да. Алары. Кинәрмә или или ике илә ике тахта юнда. Тон була. Эм бир. Сәп аны тренер ди. Барба кындо илләр әнгә. Тренер ди. Ханыме. А тон булан бар. Иде яллар баллар там билеген пока бочу асларга хачага япын. Ари тустан яны хана. Яны хана да ол контент. Ох мана бар. Ол агынны хана икеме этенден келен. Уркуды тустака бин көддү. Не? Сеп. Сибири тикидә исте хаин. Алло.
Сәп, туга эптер аҗе, сүрү, сүрүгә ин кайда тигене. Бәм кемедирдән дә тохтырган бу. 100 метр яга ин. Аһа, шөйтем. Сүрүгә шөйтем. Оңга даны калгаска даны шөйтем. Не ди? Аһа, постоянно кроспар тан хендидәге кисәрдем республикага. Тан дәрәккә усның функционал кем ба булган бияга крос һәрдәге механизм. Просто ачым постоянно. Вон эти аны курсын сам садатор шимова. Хүрүктө. Э, бигер ми кетти. Аха, атам бес ол бигер ми кетти. Э. Оле хүрүк кинди. Атам на. Сеп, себеби ити кидде. Алло. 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 Ал дараблардан кантан эриди кетти? Аа. Дараблардан бу текшиттен эриди бит болун ууттан. Каяда? Улук рахиптен бит, аха. Аа, бу Владимир Тустудан жагай сергибит. Онна мантин бу просто акпын туш. Тукка ММАга. Жарт на ден сурах бара я хора эмаматер смешанный из небольшого кисе кондуктив бухтапол сеп сеп махтал кадык эни хабар да бар де тус ту шет ту тустаган ме тебе дин туха туха тек дамни атналар де эк ката хакилам хуллар алар батта ол ну ол хата гиматтан брахтан сынан де он на боксага призёр гон жарт на хюри аген де ирина таган гон он эти бра бата зо оксуга мамадин атнылы де он бу колдон кер бакын дойен итал бакки он эн кютер булакта ол көрүнгө аны ме биддеме мында хата республика хегер аттан на да хаявадар тун манна жарт на чы бавит беге триумфка эти холока баня ген ба десе та холан та мен ген тренин дачы да тренин дир кине та жарт на чы бут тен эн би надо була чыбы. Эн жарт на чыбы. Ара эн хайт элдер. Де бу ошо батычча осу мана мере бетилер, ха? Оны де бу канды кара келики хине кетте ба хака хергер. Триумфка бола болар тур кратти хиге. Ати кубак элдер хана эн болат де. Оланны ки санды де жатерна тохти кини. О батычча осу ма. Тен бидин кейге эн тепе була де. Эн де ке туда лана амбат. Спорт эн эн би тан билбесем тохти карам. Сеп махта. Би ягаш би ити кидде исти хайн. Алло. Алло, драура. Андраба, хан тел дигити? А, тохтан, тохтан реве. Э. Ага. Бу бага иди вакпа. Кафрай де яны ве мүмкүн не биле. Сага сайда ва де. Сеп. Себи ити не стебет. Алло. Алло. Алло, дарадар. А, дара булган кантер дигити? Кебайт, э? Э. Сеп мастер-класстан айып кетти. О, кебайар тагатсына дебит. Э, сеп. Ар кебайар тагатсын келген атты. Сеп, ма. Сеп, ма атыма кебайган гыратылар. Кебайга бир концепт о. Икете иттилер. А, то. Тохти хавит. Мастер-класс кода арай. Оглар муни буттар, мен этлер баасты би хакадан кепсен, биат бу шебүлүр бу албастагын көйдүрүн ден. Кабайга өйдө баталанна ого бар. Онда усунан тохти хави. Кара жана кабайдар тусунан аян тустан да турабын, кабай болтурун кетти. Тияка паулата. Туга ме. Сеп би хасер ентидилер. Алло.
Алло, ты сегодня здорово. Кантер дигитей? Кускеттен рейл. Ага, сэп, ой тигин. Так, бежимец там... Сейсер, бастыган нахуй, утра был, уже кустутым бетать бетать. Сибирити, да? Сибирити, да? О, тохтовый. Я сибирили, хайн. Алло. Алло. Дараболорон, хантан ирит? Дараболорон, кураттан ирит. Мені ипехым барым. Капсалай, көңіл тустуға, кеме болырды, мехай болуын септу. Тол ете хатте, олы атынатын тустуғыр. Онын оланы сразу тугыт ыйтарғынал. Бихи тустуғтар бұд бұ партерге мөлтөк күрдіктір. Ол тияғынан қайттақ үйле бара тұрар еді. Сөйіп, мақтал. Жәпетеққа, қапсағайғы ғыттаған дөл еділер. Қапсағайға, бұ, абысына, тұстан бүпөт жандар қапсағайға көрілдер, де? Оны, де, олық, көлге бейді кеді тұсталдыр, де? Әлімен үкінде қама бақынды. Любительский спорт там вообще аттар. Эн холоро любительский студент один жарт на хан хэп, скула один жарт на хан хэп. Онтон уже эгэн наан тузанген уже жарт на була хана, бартын уже жертвуй духу надо. Дарвуя, нанар один был бака восынан. Эйн ханан сэллах була була, дивит спортсмен. Эйн ханан ту кадр алзи бакара, колу кингэште уже жарт на хан хэп. Онна эпитир хэпта условия надо. Онна восынан. Профессионал ден, профессионал ден бир күзгі жартынар. Үйхана қолуыра, бейқасы менің ең ол табарлы бұл қолуыра. Кемірі үйс ола, кемірі екке, кемірі төтте. Оны әйбақ кейі бараған көпелді қолуыр тұстылырғар. Олеген бұл ана қолуыр профессионалын жартына көрі еқі болдан тоқтар жеті тоқтақ. Бұл ұсловиян өтіне. Өчіна, үрдік бүчіп чалы Холбара, әйгін тоқтар, жеті тоқтар дейтін, оны өсті тоқтар дейтін? А, оттан, бары түттен, бары түттен поддержка ба болықтақ. Өйебір ұлған дей? Өйебір ұлған ба болықтақ, аға. Холбара, бүке тоқтадағын ұржар дзей отақ бұ. Күнің өсті жартынықтақ, бітті. Үлла құрықтақ, оны ұдғадың барын еті Қамна сен түтек құлығыра. Онтенен жар кәр бұланы темірге түхе болғамтын ұғырар тегіне, қачайдан аханға, күйіскен қачайдан елге? Тұн, ұлханнық, хемін ұраған ба, ембер ұраған, онын қолғыра тұстуға аңандас темірден ағасында мақым ба. Әббәң атыроботынлай бұл, әтемен атақты бұл, атақты бұнан берелді, бірақсар бұнан берелді де, әте бұрты атыроботынлай, атыроботқа, осына бұны бұл творческий үлеті бәқ, творческий үлеті. Әл қолыры әме профессионал тұстығы көй қынады бұл. Әме мағасадыры... Кенеме күнгі үште жартынар, кенеме көй өн ден кәдәбі? Анық бұл әде. Әме үшіндік, әме бәтін орудын тұғытын бұл қолыры, бір әтеттен Дагестанын әме кәдәбі бұл қолыры. Әм бұл қақ әріттен тияған. Анық күн көрсең
Ханалар, нашу этилер, уже бабири было тоже. Он когда рекламный тот, кто был кандидатом, бирги как раз-таки видно салгах под. Владимир Пригон там будет бирга волон. Он на таймах бирги Арсеман. Эге, таймах спортивный бирги Корей Сталарогот. Бирги Агаса Фиргольдивит. Отодики 00 алтон алта. Отодики 11 алтон алта телефонарнан. Эриен Келенгет. Владимир Пригон там в кайти бирга хатен сэп. Бирга хатута. Эриен. Тедилер. Алло. Алло, здравствуйте. Здравствуйте. Тата-танта, ты Игорь Дим. Ага, и ты? Володя, что батя, как все это он на бо... Эдербайки, тренерские улицы, хибеливин, тренерские улицы, уже дерутаны, эти, на спортом бранке, спекке. Бачандалы, улицы, когда дерутаны, кинуха майор, он на спорте, дерутаны, на сюрюге, даны, эти бокса, даны, туксуга, даны, барсуга, на ха, туага бит, барсуга, дегеттер, кинуха, онан тренерский үйлі қола айыда бар, ұлыс айыда бар, кеке бәйге дұңғыралылар таптаға да келіндер енді әп. Онан үшеді үйлелен нада үйле бұлан, онна иде барын бұпырос бер біттер, туал өреғы біттер біттер еден, бұпыростарғын үшеді сұрынанын әппеттеден іше. Сөп, мақтал. Әссі бір үйді кейді, аха, әлбағы үйді кейді, кейбі құлданды бар, аха, сөп, әссі бір үйді, аха. Люгон тап чурапчы хая деревенеттен онна түріктері кимнақтыры хая деревенелер. Сөп, мақтал. Эпетте хайын, үйрақын кәпсәрі бастан? Ахтан, үйрақпен болғана бұл сауфоны бүдір білім. Северо-Восточный федеральный университет. Және үрдік үйрақтақын деп? Үйрақтақпын, аха. Жоқ, пескі түрі жұталы, да? Пескі түрі жұталы, хәп. Чурапчы қанды кеттен? Чурапчы мен бәтеп Дринг. Ахан дринг, да? Иен була блю. Блю, да? Онтан тоқтақпын. Иен аған туынан үлілдер әді? Иен аған пенсионердер. Ота туынан үлілдер әді? Әді оланы... Әді туынан үлілдер әді. Иен боланы тоққа қайыр... Баспынатылығыр әді? Мен қарақтақпына. Аған боланы... Әмінің... Он у меня имя Лохан. Все. Он тренер, опять я не тренер, пока он в Ханахохте был. Пока он не был, был Лохан. Все. Он где каген ту на кепсе? Олорун, хастахтары, каген ту на лири? Каген нахпин. Национальный ахрип кулелир. Он на ике олахпун. Улым Алталах. Алталах, әйін әскіла барады, да? Аха, әскіла барады. Бәтіме... Бәхе бай... Бәтіме үдәқ қайыла... Бәхе қайбіда бастығы мен дәрінің бұта. Әй, қанды көріңге? Әйті, мама, папа, ия, спортивна семья еңге. Әй, бар кетті бүкітті? Аха, әділ деметі. О, қандына кетті бүкітті? Деса... Деса... Сәй, бұты жүрейді? Сәй, бұты қырағы? Қырағы бұлағына жөттіғақ, дейін тұлықтақ олары. Күс ту олды? Күс. Күс, жақ күстақ ол бары. Наға жүрейді? Сәп, бияқай риян тейділер, үші бір үйті кейді, алу. Алу. Алыра оларын? Алыра оларын. Қантан әрі дейді? Егөске қорады. Бу үсіл директор махагынан баран мастага кандидатыры ки эмиске тус наха дүк дүк ситилере хит испите варасыз борнай кире ананды дүк бар кис болу дейин. Бу анна тара ке кэстер диян үмүндө ит Аллах ки боларым бүтүнө. Бала жимри мести битим библияны агар үйрөтөр дейин. Исти битим. Билим ит алын туга хаддагы феркапка сылжат ду сокту тара тун кэсир ту улур ду пропагитур дейин. Итабын. Сәп. Тарғатын болу жа. Сәп. Жәрі? Әді тұғынан? Әтін... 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 Саға кейтін күтті көме... Әм бір... Тоқыр әтіғаған болай. Әм бір... Осынан әм бір кейті әліғақ болағына. Әтін... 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 Тут тангарага дейбін, әме байынай дейбін.
байнай мемего мэр. Хм. Эмбир уснан ту студент удача ден бо. Эмбир удача мен. Кэти бу хэккетлер ди. Кэти бу үсүлү бу мен ген бу бада. Үсүлү бу ту студент жам жамран келем баранган. Бу Россия сүмэ де хаан зекилер ден ти. Эт тахады бен. Эни онду онду эн когун катлабы ки ху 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 бу дейди. Ота кэти би би хахаларга кэти ху ху. Оларын эй тахын багаран. Бу эн төннән кәлбе кетен кемсеме булды ханде он ай ха күңел тусту тугу берде эн бүл тустан бит ханде тусту ин ха тугу берде дите бу проска бит а тусту осенне ми ха абак товары ве дә баббеси ни ве дә мен тусту тага мактаны мәтә бе тустуктар поддержкалар онда беге тустуктар тон канда бары бак товарсан нам дип диген но тустук тага мактаны бу онда барта шүгэт нэ табах табаса да нэ мэтбэг осна лохпар сиди хэбэр бэг хэкумэн хэджаннар зэ элбэрдэ дэ нэкэ дэн бу америка хэ үстэ баран кэлэн дэ а америка европа азия дэ мэр там дэ бар дэ бу тустук боламан онна осэнэн тустук дэн шэ мен шога мен америка ба дэн даны мэтэ лэ хэлэн дэ Лосан Жерске баран баран Андрей Дукубагар үнүн кемис призер болуп бүтүн Шульц ити улахан турнир дийди. Онда баранган кас болуп бүтүн сен? Экис болуп бүтүн. Экис болуп бүтүн Шульц бириге. Онда Нью-Йоркка Фарел бириге үс болуп бүтүн. Үс болуп бүтүн дийди. Бардына эмет алла калган дийди. Америка. Сеп. Онда та инди бар улахан туумы үлхеп болгон эми барын дийди. Тетер дийди. Кайда кабыт эй болсун Америка. Америка шу. Мен кигер бап болган. Эн үстө бар хадисин. Те бир хыл кассылы егер бар хадисин. Отра хыл егер. Тон Россия шу медде мехман деп кийген. Нере? Тон Америка то. То те хаби. Тон а шу баулай. Ана да бар та хаддылах. Мм. Бир шу гына мен хөдө патриот кебин бе. Мм. Россия то хугар, республикам то хугар, народум то хугар эм бир Демин бен хүдап патриотическая тохтап бун агам бунны карадап бүтөнүк лагына бида. Мм. Жолум хагам. Онда бу тусту фанаттары байлары ме ме хүдан кайлы көмөлөлө поддержкалар постоянно. Онда тун шуй гына мен жагыр шуй бу. А, шуй. Онда тун эбек пай кери деди. Ол бу токтолоо гари битерин хеп токтотар деп эри битерин де. Онан булан эге бек кеген арары бит арас спорт коллектив багаралдар бит. Шуйга да коллектив багаралдар бокс сабаганы, ММА-га да ганы де. Бар тек хатыротун дегенен нитер кетен дилдер бул. А, тун тада ашырык тамаран кадле де. А, сеп. Онан шуй даны эген айылдар бит. Убастылдар, эген суктулдар бит. Эбек кеген хомай будан тустан бит пикер. Онан тек бу агаяк үс сылы хигарен күчө кыргыбай тустулар бия көддөрдүн кандаганы туран калбатын кандаганы ким ягадан эддеттен билинмеген тух баргынан бардын берен турангын көбөргө бардын тух бар көлөнгөн бардын сыран калдыран турангын кисеретинде дойдун тухугар нуротун тухугар она ийха бу сага сирен лактак турун галжаатчылар журналисттер аттырдан ийха мактал бун тедин она күчөкен бу сага сирен тустутугар кыл кемис букуванан хорулдар булан ана Aha, sep. Onun ben kılgastık de bu kuracılar gör, ben bu tüstüğünü sen kuracılar gör, tuğu bakar anı tiyeti. Sağa senin nokta aktarı gör. Tan, sağa senin nokta aktarı gör, baraları gör, mahtanı bun. O senden onunla bu çoğulan bir dördü lahta bacırapçılar var. Aha, onunla ben miyin tüstüğün sen yarı şükürü büyüt, miyin kadar bir cüm var. Kami hüda mahtanı bun. Onunla tan, bir Эсэ даныттын келектер ой ише болду. Келектер ой. Даныттын кыйлары котулары багарымнар диспетер жалатында ганча теден онна кыйла котула болгон дегенүм бар. Мына главный другыны багарым бар. Шебет биха эн курдук характерда эн курдук күчтө ханалык болоттор элбактыр бит болдор биге болоттор бит сулаксын жок металлери арас көбүрдөттөн арас тахмына курак тилет ала турук тилет аны тим мен бар эн тустууну спорттук те себескин хөтөр бакка багарабын онна оннаттан эн ха тустолоккор бу үлагар даганы уну спорт кабы келин сити сити хилери
багарабын. Оны та эгин өстөт аны бу бериге көрөпөтен эренебин. Оны багалыста гаджачлаттардан спорттан тегимеген көдөбүт. Ханым тирени дикелер, эметенден акта тиген баранган акаясылынан тенден теленгенде сеп. Бияха бүгүн элжиттата нороттарикылна класта спор мастера андойду кубагын үрүн көмүс призёра элбек нороттарикылна турнир кыйлактыра Россия сүймердеме командатын члени Владимир Флюгонтов. Ага. Хас теперь аксын таймаут бирине көтүп бакка көрүн. Аны скейфирдер өссөн тирене булуктура. Аны скейфирдер кетти.